News YouTube channel wo nai ye tongnai nrao joto mma-mpha takhu mkhu no skangther wo ang khaphang ni hambai yaphaih ou. Khe tini yo ang nrao joto mma-mpha takhu mkhu no kautma thaiha thaisu sa ye khnari choungmo kautma khe bo se. Lai thanngnai nokha sal chingnoima wo khe Tipra Motha rao mass gathering khelai ou brao. Brao mass gathering khemo ni ortho sing khe Greater Tripura Land no demand anaima ba panda wo brao mass gathering khe mi sei. Abo mass gathering wo thanng ye Bulsoi ni hing ye thanngnai Anando Bazar sam ni keha Horsingpara ni lugo proja rao pho thanng ye maising yag ou. Abo brao accident mo zaga khe ba le Monu Monpui road wo se brao accident ye thanng ou. Ang thero, media je phainai bo panda wo takhu no ang khakchangma yaphai ou. Abo dei no ang tini yo, thaiha thainoi sanchumo bo dei no. Chung 12 tarik yo chini bubagra ni ringmo bai khe ye chini Tipra Motha ni Agartala Astabol math wo chung keha gathering, aboro chung keha oitihasik gathering khe thanng thing yo. Monu Monpui road ni, nini main road kasa tui tui ni keha second turning yo aboro keha accident ong tha, abo 12 tarik ni phaing ni 8ta somoi yo. 8ta somoi yo jokhon accident ongmo ni loge loge chung 21 jona abo accident wo maisi ong keha pickup gari. 21 jona mano chung loge loge Monu hospital wo tuinang ha. Monu hospital wo tuinang ye, Monu hospital ni pas jona Ambassa Kulai hospital wo refer ri ha. Hing khe je Monu hospital wo maisi, Monu hospital wo thanngnai rao brang ada bag khe ri ha. Abo dei khe no taoh wo jora wo chung treatment, aro ni pherao phai ye taoh wo jora wo 21 jona no chung treatment khe ha. Joto bsa jora brekhe ong. Ada no X-ray ma khe ha, ada ni yak pleh ha, ada ni yakoung bai ha, ada ni khe bo yaphaoh rao bompai taoh pho no, mane, treatment obosta no chole tong taoh pho. Hing khe, chung betha khe ye ma samo, ma samo le tma hing khe, karon je taoh wo jora pho hamya kho khe ong tongma, chini taoh wo pas hoite soi jona taoh wo hamya kho tong ou. Brao no chung asa khe ou, chini Tipra Motha ni ong ye, chung daiphroi daiphroi brao no snam ye, jate jati ni bo panda wo tre waiha brao pho no bkha kraoh khe bahcha tangmai nai hing ye chung asa khe ou. Nrao joto Tripura Youth Federation rao phai ye boro wo, zaga wo visit khe ye brao no joto suha manoi rimo rao pho chung joto no nuh ou. Are hing pho nrao ni khusai ka bai khe ye, khnasouh chukha ba panda wo tini yo nrao no question keha sung nai. Question khe bo se, taoh wo nrao Youth Tripura ni, Youth Tripura Federation ong ye, bo miya khe 12 tarik nokha sal chingnoima wo accident ongnai rao no nangkhruh phaimaimo le, batma jora wo nrao le nangkhruh phi, abo no sisa short khe ye sa ye khnari ra di. Poila wo khakchang ha chini media, klaha rao no. YTF Kanchanpur ni jebo saohthaihmo chini Anando region ni Tripura Motha khenai rao bai chung krunglai ye, bamoi sing khe bo je accident ongnai rao, bo khrouh douh khrouhsing je accident ongnai rao khe, ro Anando region no maising no ba, khakchang bisi wo. Hing khe aboro chung salai ha sapta ni kathang ha brao ni je treatment taoh wo choli tong ou, chini vice chairman, chini zonal, sub zonal chairman je samon motwi pho, je brao ni treatment taoh pho no choli tong khou. Hing khe tini yo chung ro YTF Kanchanpur bai, bo chini Tripura Motha Kanchanpur ni loge wo chini bo Anando region bai chung dol khe tini yo ro, je bo ksa ongnaima, je injured ongnai rao ni nouhkhong wo souhphai ha. Chung tini yo brao no bang khe rimai ya pho no, brao chá ye drao droi, tongmi hing sing khe nouhphang tuithenaiha, nouhphang ni juga ye bsa tui bsa no chári naima, brao se tini yo yakoung bai ye, yak bai ye brao thuthai yo klái tongmo ni bsing yo nini khoha khonoi brao no nangkhruhma hing ye chung chounglai ye chung tini souhphai ha. Boro mairung brao nouhkhong sat poribar, seven poribar no chung 30 kg khe mairung loge wo thao, som, thamso, je chámung nang, je nangmo jora wo, sapta 10 din jora chá tongmai ma ni chung brao no tini yo, brao no chuba phaimo ni. Abo ni bsing yo ang keha khakchangmo tre samchumo khe bo chini Anando region ni je Tripura Motha je saohthaih ye jati no maya ong tongnai rao no nuh ye ang tre khakchangmo ma tongmo khe, mamui sing khe bo mairung maikha wo chung brao 50% brao bono nangkhruh ye phai di chung pho no, sapta ni brao le klái ye tong ha ba, nouhkhong bahse gorib, bahse tang chánaima. Tokhe brao le tangmai ya ong pai tongmo ni bsing yo phai di chung, chung Anando region pho no, chung pho no maya tongmo ba, jati no maya tongmo, brao pho jati ni baoh panda se thanngmo ba. Khe mui brao pho no chung no mairung 1 quintal langkhrouh ha. Abo ni bsing yo thao khum chung, bodei khe saohsa chung YTF rao bai khe khelai ye no chung brao no tini ri khui nai ha. Khe thaini ma kau khe tini brao sapta noi keha brao doctor treatment ro local Anando wo no brao nai tong ou, mthi pho no jate rokom nini doctor ni mthi pho no chálai ha, nini maisa nai chini local ni boido bai pho no nailai ha. Abo ni bsing yo brao tini keha pho brao hamsouh thanng ya khou, keha pho brao 50% pho hammai ya khou. Aro mo panda wo chung tini phai ha ba hing khe, samung tang se phai ou hing khe, chung le problem no solve khe ni se chini main target se. Phai ha, chung malai ye thanng ha, abo thung ya. Mami sing khe, brao no chung ma chih nai, brao pho jati no khase se thanngmo ba. Aro panda wo brao no chung kau rinangmo kau khe, tre saptaha, 7 days brao ro local no brao treatment khelai nai. 7 days ni pore wo ang chini president no, Anando region ni, ata pita pha bai, bung bai ang salai nai. Bung boro report lanai, 7 days ni pore wo brao ni je recovery ongmo kom tong khe, brao no chung MD specialist bai khe chung brao no phruh nai, saptaha ni pore wo. Abo ni loge je nangmo jora wo brao ni X-ray phongthou, brao ni blood test phongthou, brao ni mthi phongthou, chung jati no je maya chánai rao, chung juisa khe no brao no panda wo, brao ni nouhkhong no drao ri mai ma panda wo se chung tini yo bo brao no kau sakhui nang ou, nang ni media rao bo no sakhui nang ou. Khakchang. Teman, nini mmung le kma phi khe? Nojirung. Nojirung. Bo ni nouh de? Bo taoh khamnaima? O, bsai ni mmung le khe? Udoi. Udoi. Nini luk, mane nini boro kma kma jama manoi khamsing tha la? Manoi le aini le pa, bosa asong po document la siri ye khamkhaoh ye lo, mairung mai kha je muni, ri chum tuh kola lo se khampai thamsa. O. Brouh bu kroi keha pho. O, o, o. Bodei khe ye bipot apot klái ye, tini bini sahka wo nai ni ha sing khe betha bipot wo toi di tor di tong sei. Chánai nuhnai bu kroi, tini thuanaima ri kang chung kang kroi, tini bkhrouh bomthai poyonto kroi khe ye bung ong ye tong ou. Bini bipot wo toi dei tor ye tongmo no nuh ye, chini Youth Tripura Federation ni Vice President, Central Committee ni ong ye Bromnang Sir Udoi Kumar, tini bini poribar ni sahka wo je yakchuhmo bsing je maimo jora wo tini yo nouhkhong huhphung khe pura khe tang se riphi mai ya pho, chánai nuhnai pura khe khephi mai ya pho, je brao ta khe taoh wo bipot klái tongmo no sa bsingsa wo brao saijo mehnaima ba panda wo, sa bsingsa wo brao hamanaima ba panda wo, je bung nouhkhong ni utensil, nouhkhong ni manoi jora wo bung tuinang ye pai ye bodei khe nangkhruh ou. Are ong mi chini juaing yo chung bodei khe baihkhlai ye samung tanglai nai nang ou. Kau bai mungha sa ye tong ya mani, tini WhatsApp, Facebook wo message klau klau khe ri ye tong ya mani, bodei khe practical wo baihkhlai ye samung tangmai naima juaing se chung le nang ou hing ye chung joto silai na. Are ong mi, tini chini Bromnang Sir Udoi Kumar le keha party no pho nai ya bung le, keha mondoli side no pho nai ya, nouhkhong chánai chaya nang ya bung le, jati ni hampanda Bru real, real Bru no se bung le nai ye maya ong ou. Ongba ye chung joto bodei samung kaham no nai ye snunglai na hing ye, nrao joto mma-mpha takhu mkhu haya boi di si ye tongnai rao no sisa sa ye khnari phi mi sei. Ong sing khe tini ni khupor le bosuh ha sing khe, nrao joto nai ye tongnai rao nai ye tong di, ang tre khupor update khe phi nai. Khakchang ha nrao joto Kaubru news wo nai ye tongnai rao no.